Echonan tres, Pedro ta kura un hòmber lam. Awor Pedro i Juan tabata bai tèmpel tres or di atardi, e ora di orashon. I un hòmber ku tabata lam for di den barika di su mama, asina ku e mester a wòrdu kargá, nan tabata pone tur dia na e porta di tèmpel, ku ta wòrdu yamá Bunita, pa pidi limosna na esnan ku tabata drenta tèmpel. I ora ku el a mira Pedro i Juan ta bai drenta tèmpel, el a pidi un limosna. I Pedro, huntu ku Juan, a fiha su bista riba dje i a bisa, Wak nos. I el a fiha su atenshon riba nan, sperando di risibí algu for di nan. Ma Pedro a bisa, Plata i oro mi no tin, ma loke mi tin mi ta duna bo. Den e nòmber di Jesucristo di Nazaret, kana! I el a kohe na su man drechi i a lant'é. I mesora su pianan i su ènkelnan a haña forsa. I el a bula lanta para i a kuminsá kana. I el a drenta den tèmpel huntu ku nan i tabata kana i bula i alabá Dios. I henter e pueblo a mir'é ta kana i alabá Dios. I nan a rekonosé komo esun ku tabata tin kustumber di sinta na e porta bunita di tèmpel pa pidi limosna. I nan a keda asombrá i strañá di loke a sosodé kuné. Pedro na palabra. I miéntras ku e tabata tene na Pedro i Juan, henter e pueblo a kore bin serka nan, na e asina yamá veranda di pilar di Salomon, tur strañá. Ma ora Pedro a mira esaki, el a kontestá e pueblo i a bisa, Hòmbernan di Israel, pakiko esaki ta straña boso? Òf pakiko boso ta keda wak nos asina, komo si fuera ta ku nos mes poder òf piedat nos a hasi e kana? E Dios di Abraham, Isak i Yakòb, e Dios di nos tatanan, a glorifiká su Yu, Hesus, kende boso a entregá i a ninga dilanti di Pilato, ora ku el a disidí di pon'é den libertat. Ma boso a ninga esun santu i hustu i a pidi pa un matadó wòrdu doná na boso. I boso a mata e Prens di bida, esun ku Dios a lanta for di e mortonan, di lokual nos ta testigu. I pa medio di fe den su nòmber, ta e nòmber di Hesus a duna forsa na e hòmber aki ku boso ta mira i ta konosé. I e fe ku ta bin pa medio di dje a dun'é e salú perfekto aki den presensia di boso tur. Ma awor, rumannan, mi sa ku boso a hasi esaki den ignoransia, meskos ku boso gobernantenan tambe a hasi. Ma loke Dios a anunsiá di padilanti pa medio di boka di tur e profetanan, esta, ku su Kristu mester a sufri, el a kumpli kuné di e manera aki. Repentí anto i kombertí pa boso pikánan wòrdu kitá, pa tempunan di refreskamentu por bin for di e presensia di Señor, i pa E manda Hesus, e Kristu, destiná pa boso. Kende shelu mester risibí te na e tempunan di restorashon di tur kos, di kual Dios a papia pa medio di boka di su profetanan santu for di antiguidat. Moises a bisa, Señor Dios lo lanta un profeta pa boso, manera ami, for di boso rumannan. Na dje boso mester skucha den tur kos ku e ta bisa boso. I lo sosodé ku tur alma ku no skucha na e profeta ei lo wòrdu destruí kompletamente for di meimei di e pueblo. I di e mesun manera tur e profetanan ku a papia desde Samuel i esnan ku a sigui tambe a anunsiá e dianan aki. Ta boso ta e yunan di e profetanan i di e aliansa ku Dios a sera ku boso tatanan, bisando na Abraham, I den bo simia tur e famianan di mundu lo wòrdu bendishoná. Pa boso, na promé lugá, Dios a lanta su Yu i a mand'é pa bendishoná boso, dor di hasi kada un di boso bira for di su inikidatnan.